Batuk. Wah, mau impuls Kakak dulu ini. Waduh, sakit dokter, tolong. Waduh, adik takut banget. Jangan-jangan nanti seperti Kakak tuh ketakutan, kesakitan. Nah, sini tinggal Ade. Tidak dokter, Ade tidak sakit kok, udah sembuh. Biarin aja nanti juga sembuh. Sini, Ade takut sama jarum suntik dokter ini. Jangan repot-repot. Kayak gini aja nih. Gelak-gelak habis. Jangan dok. Bahaya deh. Kenapa nggak dilarang sih, nenek? Wah, dia malah kabur. Oh, tadi